Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC, ndipo masanano muli ndine Austin Kachipeya. Koma poyamba, nayi mitu yake. President Chakwera wapita ku New York, United States of America, komwe akachite nawo msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations. Akatswiri a ndale adzudzula chipani chachikulu chotsutsa cha Democratic Progressive, DPP, kamba kolimbikitsa otsatira chipanichi kuti asalole atsogoleri a chipani cholamula cha Malawi Congress, MCP, kuchititsa misonkhano ya ndale m'boma la Phalombe. Ndipo ofesi ya zaumoyo ku Mangochi ikuyembekezeka kukhazikitsa ntchito yapadera yopereka katemera wapadera oteteza ku matenda a chikuku, potsatira kubuka kwa matendawa omwe apha munthu mmodzi. Nkhani yathu yoyamba njakuti President wa dziko lino, Dr Lazarus Chakwera, wapita ku New York, United States of America, komwe akachite nawo msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations wa nambala 79. Polankhula pomwe amanyamuka pa bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe, Dr Chakwera anati dziko la Malawi lachilimika kukweza mfundo zachitukuko za maiko onse kuti pomafika mchaka cha 2030 akhale atakwaniritsa zinthu zambiri. Amalawi akhala akuvutika, tonse takhala tikuvutika. Pali zinthu zambiri zimene monga maiko ena onse mogwirizana tidanena kuti pomakwana chaka cha 2030 tikhale pa mlingo wakuti wakuti mchitukuko chathu. Tikakambirana, chifukwa imakhala ngati galasi yoti kodi mchakachi zayenda nziti, sizidayende nziti, ndipo pali zifukwa zanji zakuti tikhoza kuonetsetsa kuti ngati tachedwa tithamange liwiro lotani kuti dziko lilonse likhale dziko lotukuka monga Malawi tikufunira kukhala dziko lotukuka ndi lodzidalira. Kodi nchiyani chimene tikhoza kuphunzira kwa anthu ena ndi zimene iwonso apambana kuti Amalawi nawonso akhoza kukhala pabwino? Chifukwa palibe dziko limene likhoza kutukuka palokha monga mgwirizano wa maiko tilili. Ndipo nthumwi ku msonkhano waukulu wa nambala 79 wa bungwe la United Nations zayamba kufika ku likulu la bungweli ku New York mdziko la United States. Maso Chikhadzula wadza ndi zambiri. Msonkhano umakunika kwambiri pamutu woti osasiya wina pambuyo, pa mfundo yoonetsa kuti maiko akuonetsa ndondomeko zachitukuko za bungwe la United Nations Sustainable Development Goals zithandizira kwambiri kuti mibado yobwera mtsogolo idzathe kupindulanso kwambiri ndi zitukuko zosiyanasiyana. Pa msonkhano omwe uyambike pa 20 mpaka pa 27 September 2024, atsogoleri a maiko osiyanasiyana, omwe nkuphatikizapo President wa dziko la Malawi, Dr Lazarus McCarthy Chakwera, adzakambirana mfundo zosiyanasiyana zofunika pothana ndi mavuto osiyanasiyana pa dziko lonse. Mwazina, pa msonkhanowu akuluakuluwa adzakambirana zothandiza kuti ndondomeko zachitukuko zomwe akhala kukambirana m'mbuyomu athe kumazikwaniritsa pokhazikitsa maziko oyenerera. Pa msonkhanowu, mwazina, President Chakwera akuyembekeza kudzakumana ndi atsogoleri a maiko osiyanasiyana komanso akuluakulu a makampani ndi mabungwe osiyanasiyana ncholinga cholimbitsa ubale wa dziko la Malawi ndi maiko osiyanasiyana pofuna kukwaniritsa masomphenya a dziko la Malawi pa ntchito za migodi, zokopa alendo komanso za malimidwe, pa ntchito imodzi kuti ATM Strategy, ncholinga choti dziko la Malawi likwanitse masomphenya ake achitukuko pofika chaka cha 2030. Mwazina, msonkhano wa bungwe la United Nations iwu uthandizira kwambiri kuti maiko athe kupeza mfundo zolimbikitsira ubale pakati pawo pothana ndi mavuto osiyanasiyana mokomera anthu a m'maiko awo. Msonkhano wa bungwe la United Nations ndi mbali imodzi yomwe atsogoleri a maiko osiyanasiyana amakambirana nkhani zothandiza pothana ndi mavuto osiyanasiyana pa dziko lonse. Pa msonkhano wachinamba 79 wa chaka chino wa bungwe la United Nations, wa United Nations General Assembly, omwe umachitikira chaka nchaka kuno ku United States mu mzinda wa New York, maka mwezi uno wa Septembala, atsogoleri a maiko osiyanasiyana aunika pamutu onena kuti osasiya wina aliyense pambuyo pa nkhani yoonetsetsa kuti mfundo zosiyanasiyana zachitukuko zomwe maiko amagwirizana, zija zina zoti Sustainable Development Goals, azizikwaniritsa kuti maiko osiyanasiyana adzipita patsogolo. Atsogoleri a maiko osiyanasiyana, kuphatikizapo mtsogoleri wa dziko la Malawi, Dr Lazarus McCarthy Chakwera, Akhaletu akumana kuno ku United States, maka mu mzinda uno wa New York, komwe mwa zina atsogoleriwa akambirana nkhani zosiyanasiyana, kuphatikizapo nkhani zokhudza kusintha kwa nyengo, nkhani za umoyo komanso nkhani zachitetezo mwa zina. Msonkhanowu ndi umwe akuluakulu amakambirana mfundo zonse kuti maiko akuchita zinthu zimodzi kuti maikowa adzipitanso patsogolo pa nkhani zachitukuko. Ndi msonkhano omwe ukamba kwambiri za tsogolo la maiko osiyanasiyana, pa Chingerezi anati Summit for the Future. Kuchokera kuno ku New York, mdziko la United States of America, ndine Mayeso Chikhadzula. Mayi wa dziko lino, Madam Monica Chakwera, wapempha mafumu mdziko muno kuti alimbikitse ana m'madera mwawo pa maphunziro malo mothamangira maukwati akadali achichepere. Madamu Chakwera anena izi ku Lilongwe pa msonkhano omwe anakumana ndi mafumu akuluakulu a mdziko muno. Beatrice Mwape walemba ripoti ili. Malinga ndi ripoti la unduna za umoyo, achinyamata ochuluka mdziko muno akumayamba zogonana asanafike zaka 15. Ripoti ili lati ana obadwa 25 mwa 100 aliwonse akumabadwa kwa atsikana achichepere. Kuphatikiza apo, ripoti ili lati imfa 18 mwa 100 za amayi oyembekezera zikumakhala za atsikana omwe akumatenga mimba ali achichepere. Pozindikira kukula kwa vutoli, mayi wa dziko lino, mogwirizana ndi unduna wa zaumoyo komanso wa zachisamaliro cha anthu, anakonza msonkhano ndi mafumu a mzigawo zonse za mdziko muno kuti akambirane zamomwe angalimbitsire udindo wawo pothandiza kuchepetsa mimba zosakonzekera pakati pa atsikana komanso maukwati a ana. Poyankhula pamwambowu, mayi wa dziko lino, Madam Monica Chakwera, ati mafumuwa ali ndi udindo waukulu poonetsetsa kuti aliyense m'madera mwawo akuchitapo kanthu pothana ndi vutoli. Ana athuwa ndi amene ali tsogolo lathu la dziko. Tiyeni tiachite protect, tiyeni tiathandizire maganizo kuti izizizi takhwimanikaye misanayi. Mulungu analenga adinde kuti zikhalepo, koma misana ikakhwima ndiye zimayenda bwino, suvutika chilichonse. Mwalimbikitse, tiyeni tialimbikitse anacha paiwo panzeru, pa level yawo ija. Mwina zimene somamva, mwina amamva zosiyanasiyana, nzeru zimatha kukhala zoperewera. Mwana wamtsikana olo wamuna, sukulu imakhala number one all the time, and ndizotheka, titha kulimbikisa. Nduna ya zaumoyo, a Khumbize Kandodo Chiponda, yati nzokhudza kuona kuti ngakhale unduna wawo ukupereka zipangizo zakulera ndi uthenga oyenera, mimba zosakonzekera komanso maukwati a ana akupitirira. Pasi nkhani za mankhwala ayi, ndi nkhani zachikhalidwe. Kodi chikhalidwe chathu talimbikitse bwanji atsikana athu? Tunena kuti munazikhalitsa mkalasi, nkhani ya zamaphunziro nawonso agwepo, a gender nawonso ona kuti azimayi ndi atsikana, azibambo pasamakosiyana, nawonso agwepo. Cholinga nchonena kuti Mmalawi wina aliyense atengepo gawo pa nkhani imeneyi yoti atsikana athu asamatenge mimba msanga komanso asamakwatiwe ali achichepere, makamaka polimbikitsanso kuti iwowo ayike focus kwambiri pa maphunziro. Mafumuwa asayinirana mgwirizano othandizira kulimbana ndi mimba zosakonzekera komanso maukwati a ana m'madera mwawo. Mawu ake, mfumu yayikulu Kachindamoto ya ku Dedza yati mafumuwa akaonetsetsa kuti mfumu iliyonse kumudzi ikutsata izi. Ifeyo tamvetsa woti tonse ndithu tinakhala pansi kukambirana kuti tamvatu zija zanenedwa zija, ndiye tikamachoka pano pita umudzi tikaonetsetse kuti tikapangedi zimene tamva kuno, tisakangokhala ayi. Mwambowu wachitika pamutu woti "Toto uchembere ndikadali mwana". Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Unduna ona zachilungamo wati dziko lino latsala pang'ono kuti mabwalo a milandu ndi zikalata zonse za malamulo zizipezeka ndi kuchitikira pa makina a intaneti. Undunawu wati izi zichititsa kuti pakhale chilungamo ndiponso machawi pothandiza anthu pa milandu yawo. Izi azilankhula mu mzinda wa Lilongwe pamene akundunawo akukumana ndi akuluakulu a zamalamulo ndi mabungwe osiyanasiyana pokambirana za mmene angakhazikitsire ndondomekoyi. Yamikani Makanga wafika ndi ripoti. Nduna yoona zachilungamo, a Titus Mvalo, anatsindika kuti pakufunika changu kuti dziko lino likhazikitse ndondomeko yogwiritsa ntchito njira zamakono za intaneti mu ntchito zake za mabwalo a milandu. A Mvalo ati mayiko ena omwe dziko lino linayandikana nawo monga Tanzania anakhazikitsa kale ndondomekoyi. Iwo ati izi zinathandiza dzikoli kuti lidzigwira ntchito za mtunduwu mwachangu komanso mosavuta, zomwe ati ndi zofunikira kuti dziko lino lichite chimodzimodzi. Kwa ifeyo ndi chitukuko chachikulu kwambiri, chifukwa nkhani ya justice kapena chilungamo, anthu ambiri akhala akudandaula kuti zinthu zimachedwa khoti, komanso mafailo amatha kusowa, komanso pamakhalanso chiopsezo choti mwina mwake moto utha kutentha mafailo, kuotcha mafailo. Ndiye izi ngati zatheka bwinobwino, ndiye kuti mavuto onsewo atha, chifukwa zonse zikhala kuti zikuyenda muchani, mu makina a kompyuta. Ndiye kwa ife tikuona ngati tachilandira kuti tichikhale choti tichipitse patsogolo, komanso tikatero ndiye kuti tikhala kuti tikhatigwiza ndi azathu ambiri, mamayiko ambiri panopo anasintha kale. Mkulu wa mabwalo a milandu mdziko muno, a Justice Rizine Mzikamanda, wati akuluakulu oona za malamulo komanso oweruza milandu ndi okonzeka kukhazikitsa ndondomekoyi. Iwo ati izi zithandizira kuti anthu akumidzi komanso am'matawuni adzitha kupeza chilungamo mosavuta. Luso la makonoli lithandiza kufulumizitsa milandu mu khoti, komanso kuonetsetsa kuti tisamakhale ndi milandu yoti yakhalitsa mu khoti, komanso kuti anthu ambiri azitha kubwera ku khoti mosavutikira, or azitha kulumikizana ndi khoti mosavutikira, mwinanso osayenda ulendo, koma kungokhala kumene aliliko basi ndikulumikizisa. Zithandizanso kwambiri kuti mafailo asamasowe. Nchichina chimene tingapindule pa luso limene. Poyankhulapo pa za ndondomekoyi, mkulu wa bungwe la United Nations Development Programme, UNDP, kuno ku Malawi, Afronella Frost, ati kukhazikitsa ndondomekoyi kufunika ndalama zochuluka, ndipo bungwe lawo lili lokonzeka kuthandizira popereka ndalama ku ntchitoyi, kamba kuti ndondomekoyi ikuthandizira dziko la Malawi kukwaniritsa masomphenya ake. Mkumano okambirana za ndondomekoyi uchitika kwa masiku 2. Mukuonera nkhani zikuchokera kuno ku MBC, ndipo masanano muli ndine Austin Kachipeya. Bwanji tionenso mitu yake. President Chakwera wapita ku New York, United States of America, komwe akachite nawo msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations. Akatswiri andale adzudzula chipani chachikulu chotsutsa cha Democratic Progressive, DPP, kamba kulimbikitsa otsatira chipanichi kuti asalole atsogoleri a chipani cholamula cha Malawi Congress, MCP, kuchititsa misonkhano ya ndale m'boma la Phalombe. Ndipo ofesi ya zaumoyo ku Mangochi ikuyembekezeka kukhazikitsa ntchito yapadera yopereka katemera wapadera oteteza ku matenda achikuku, potsatira kubuka kwa matendawa omwe apha munthu mmodzi. Akuluakulu a ofesi ya zaumoyo ku Mangochi akuyembekezeka kukhazikitsa ntchito yapadera yopereka katemera oteteza ku matenda achikuku pakati pa wana osapyola zaka 14, potsatira kubuka kwa matendawa omwe apha munthu mmodzi. Anthu atatu oyambirira anawapeza ndi matenda achikuku pa chipatala cha Mkunchinga Kudwambone, m'mudzi mwa mfumu yayikulu Chowe, m'boma la Mangochi. Owen Mavula ali ndi ripoti. Ngakhale ogwira ntchito za umoyo akhala akulimbikitsa ntchito yopereka katemera oteteza ku matenda achikuku m'madera ochuluka m'boma la Mangochi, chiwerengero cha ana omwe akupezeka ndi matendawa akuti chikupitirira. Pakadali pano, chiwerengero cha omwe apezeka ndi matenda achikuku chili pa 76 chibukireni matendawa masiku apitawo, ndipo munthu mmodzi wafa kamba ka matendawa. Mkulu wa ofesi ya alangizi a zaumoyo ku Mangochi, Achimwemwe Jera, ati kupatula katemera yemwe ogwira ntchito za umoyo amapereka nthawi ndi nthawi, ofesi ikuyembekezeka kukhazikitsa gawo lapadera lopereka katemera oteteza ku matendawa kwa aliyense. Makamaka ana mwina osapitirira zaka 14, tifuna kuti alandire katemera ameneyi, cholinga choti anthu amenewa akhale kuti mwina immunity kapena chitetezo chawo cha nthupi chakula ndipo ndiotetezeka ku matenda amenewa. So kampeni imene timafuna kuti tiyichite ndithu makamaka kudera komwe kuli matenda amenewa, ndi cholinga choti anthu akudera kumeneko akhonza kumatetezeka ku matenda amenewa achikuku. Ajera apemphanso anthu am'madera ozungulira Mangochi kuti akhale ndi chidwi cholandira nawo katemera, ponena kuti kafukufuku akuonetsa kuti madera omwe matendawa anayamba kubuka, anthu ambiri kumeneko samakhala ndi chidwi cholandira katemera m'mbuyomu. Kudera komwe kwachitika katemera kampeni imeneyi ulendo uno, zikuonetsa kuti ana ambiri sanalandire katemera imeneyi. Pa ana 100 aliwonse, pafupifupi ana 60 Ndomwe analandira katemera amenewa, kusonyeza kuti ambiri chitetezo chawo nchoperewera, mwina nkuona matenda amenewa akukulakula chonchi kuno kuMangochi. Malingana ndi akatswiri a zaumoyo, matenda achikuku ndi matenda owopsa omwe anthu amakhonza kupatsirana pokhudzana pamene akhala moyandikana, komanso pamene malovu a yemwe ali ndi nthendayi afikira munthu wina. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Akatswiri a ndale adzudzula chipani chachikulu chotsutsa cha Democratic Progressive, DPP, kamba kulimbikitsa otsatira chipanichi kuti asalole atsogoleri a chipani cholamula cha Malawi Congress, MCP, kuti asamachititse misonkhano ya ndale m'boma la Phalombe. Izi anazilankhula pomwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi, a Joseph Munaveka, anachititsa msonkhano wa ndale m'bomalo. Timothy Kateta ali ndi zambiri mu ripotili. Mmodzi mwa atsogoleri a cha DPP, Maria Ndasowa, anauza otsatira chipani chimenechi kuti maboma ngati Phalombe kusamapite atsogoleri a zipani zina, kuphatikizapo chipani cha MCP, komwenso anatchula mayina atsogoleri akuluakulu a chipani cha MCP, kuphatikizapo mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera. Ndasowa anati ali ndi nkhawa kamba kuti anthu ambiri a mboma limene la Phalombe akupitirizabe kumapita misonkhano ya Malawi Congress mochuluka kwambiri. Kuno ku Phalombe kwakhala kukumabwera anthu ena amene akumanena kuti a akubweretsa Malawi Congress Party kunoko. Ndikunama? Mwauzetu bwana wangati ndikunama. Pafupi pafupi kumabwera kumapanga misonkhano kuno Chalamwamba, kumachoka uko kumabwera kumapanga misonkhano kuno. IMCP, ndikufuna ndikuuzeni lero, kuyambira inuyo azikhale Ng'oma, aChimwendo, a Richard Chimwendo, a Secretary General IMCP, kuPhalombe kuno sikoti muzisewera nako. Kuno ndikwapita kuno. Azikhale mukumabwerabwera ku Phalombe. Koma m'mawu ake, mneneri wa chipani cha DPP a Shadric Namalomba ati mapempho oti chipani chipepese siwoyenera kamba koti zomwe amayankhula Ndasowa sizikuyimirira chipanichi. Kusonyeza kuti tikunena kuti asapezeke a Malawi Congress Party, asapezeke kumalo kwina kulikonseko kapena ku Southern Region, aa. Chifukwa chake mbuyomu mwaonanso a Malawi Congress Party akhala akubwera ku Southern Region, akhalanso akupita kumalo osiyanasiyana kumene anthu amayembekezera kuti kumene koko kapena ku Southern Region ndi kuchimake kwa DPP. Akhala akubwera amene omwe afunse okha kuti amayankhulira ndani. Zoyankhula pa msonkhano zimakhala zosiyanasiyana. Koma polankhulapo pa nkhaniyi, mmodzi mwa akatswiri odziwa za ndale, aChimwemwe Tsitsi, anati zomwe ayankhula Ndasowa ndi zinthu zodabwitsa kwambiri mu ulamuliro wa democracy. Kwa ine ndikuona ngati mwina ndikusowa nzeru kuti munthu azitenga dera lina lake ngati kuti zoti azipani zina sangafike, chifukwa mu ulamuliro wa democracy chipani chilichonse chili ndi ufulu opanga msonkhano pena paliponse, kotero kuti mwina titha kutero kuti monga mmene takhala tikunenera, amene akufalitsa zimenezo mwina ndiongosowa chochita, ndipo si zinthu zoti mwina tizitenge serious. Nayenso katswiri odziwa za ndale Ernest Thindwa akugwirizana ndi zomwe afotokoza aTsitsi. Ndikukhulupirira kuti palibe mmene Amalawi yemwe amakonda mtendere, yomwe amakonda chipani chake, kuti zimenezo agwirizana nazo. Ndi zinthu zonena kuti aliyense amene ndi wokonda mtendere azuzula ndithu, ndipo ndipofunikira kuti atsogoleri a zipani zonse zotsutsa kapena zonse zomwenso zili mboma azuzule muchitidwe kapena kuyankhula kumenekoko, chifukwa kukupangisa kuti anthu ochokera zipani zosiyanasiyana, anthu ochokera madera osiyanasiyana azidana pa nkhani ya ndale zomwe zipitise chitukuko cha dziko pambuyo komanso mwina nkubweresanso ziwawa. Tisamalole kuyankhula kotereko kapena kachitidwe kamenekoko. Ndipofunikira ndithu kuti anthu azindikire kuti 1993 Amalawi anasankha kuti akufuna ulamuliro wa zipani zambiri, kusonyeza kuti chipani chene chilichonse chili ndi ufulu wopita pena paliponse. Wina asatenge dera lililonse kuti ndi la kwawo kapena ndi la chipani chawo. Aliyense ali ndi ufulu kupita kulikonse komwe akufuna kukayankhulana ndi Amalawi. Ndinu andale, tiyapemphe kuti akamayankhula asamakhale ndi phuma kapena ndi mkwiyo, komano ayankhule ndi mtima wonena kuti amange dziko, apitise pasogolo ulamuliro wa democracy komanso kugwirizana pa dziko. Izizi zikuyankhulidwa izi zikhoza kupangisa kuti mwina zisankho zidzakhale zaziwawa zomwe sizakomera aliyense. Ndipo mmawu ake, mneneri wa chipani cha Malawi Congress Jessica Bwira anati sizodabwitsa kwenikweni kuti atsogoleri ena a chipani cha DPP akumalankhula mawu ngati amenewo. Timawuza anthu kuti Amalawi sakukufunani, ndiye iwo odzuka nkukwera pachulu kuti, "Ah, ife kakona kathu kapene tili tipaphalombe pokha." Sitimadziwa kuti atipasa dziko lonse choncho. Chifukwa zimene apanga apazi ndizotiuza kuti maboma onse ndi a Kongeresi, ifeyo basi tisamabwere pa Phalombe. Ndiye tifuna tiawuze ichi: Phalombe nde kuchimake kwa Kongeresi, ndipo kumenekoko tinyamula mavoti migolomigolo. Ndi mantha akuwapangisa kuti ayankhuleyo. Adakakhala kuti sakuopa zimene Chakwera akupanga mphalombe, sibwenzi akadzuka kuyankhulapo. Izi zangoonetsa kuti agwidwa ndi mantha. Uku ndikulira chifukwa akudziwa kuti ifetu opposition yatimera, ndiye kumachita kudzuka kuti, "Hey, kuno musabwere, kuno musabwere." Malawi Congress Party kandi UDF, zipani zonse tili ndi ufulu oponda pena paliponse. Pakadali pano, mneneri wa boma a Moses Kunkuyu, omwenso ndi nduna yofalitsa nkhani, ati zomwe alankhula andasowa ndi zomvetsa chisoni kwambiri, kamba kuti zimene sizikugwirizana ndi mfundo zolimbikitsa umodzi pakati pa Amalawi. Ife timakhulupirira kuti munthu kaya ndi wa DPP akhoza kupezeka ku Karonga, akhoza kupezeka ku Dowa, akhoza kupezeka ku Nsanje, ku Mulanje. Chimodzimodzi wa Malawi Congress Party ali pena paliponse, akhoza kupezeka pena paliponse. Ndi chifukwa chake Malawi Congress Party ili ndi makhansala kaya ma MP ku Nsanje, ku Blantyre, kwina kulikonse, chifukwa chakuti munthu wina aliyense ali ndi ufulu wopezeka pena paliponse. Izi akunena a DPP zatsimikizira kuti zinthu zimachitika zomamenya anthu, zomagenda, zomaotcha nyumba za anthu, sizinawachoke m'mitu mwawo, zidakalimobe. Ndichifukwa kunena zoti ayi, kuno wokha wina asadzafike, ifeyo tili komweko ndipo tikupita komweko, tikapezeka pa ground chifukwa kumene kuli anthu a Malawi Congress Party. Mawu ngati omwewa adalankhulidwanso chaka chatha, pomwe atsogoleri ena a chipani cha DPP adafotokozanso pa msonkhano wina omwe udachitika m'boma la Phalombe, komwe ananena kuti maboma ngati a Phalombe sakuyenera kuti kudzipitanso atsogoleri a chipani cholamula cha Malawi Congress. Komatu izi anthu ambiri adadzudzula kuti sizoyenera mu ulamuliro wa democracy, omwe aliyense ali ndi ufulu opangitsa misonkhano ya ndale kudera lililonse popanda kuletsedwa. Timothy Kateta, MBC News, Blantyre. Mgwirizano wa mabungwe omwe si aboma pa nkhani za mthandizi wa Civil Society Social Protection Network wati mabungwe omwe si aboma ali ndi udindo waukulu othandiza boma kuti anthu ambiri azikhala nawo pa ntchito za mthandizi. Wapampando wa mgwirizanowu a Robert Mkwezalamba amayankhula ku Mzuzu pa msonkhano owunika ndondomeko yake ya zaka 5 yogwirira ntchito. Zambiri mulipotili la Grant Muhango. Malinga ndi a Mkwezalamba, chikalatachi chilimbikitsa ntchito zaboma pamomwe angathandizire anthu mu njira zosiyanasiyana. Apa iwo alimbikitsa magulu osiyanasiyana okhuzidwa ndi nkhani zothandiza anthu mu njira zosiyanasiyana kuti akangalike kuonetsetsa kuti boma lakwaniritsa mfundo zake zofikira anthu ambiri ndi ndondomekoyi, malo modalira thandizo la mayiko ndi mabungwe. Kawirikawiri zimene zimachitika nzonena kuti ngati pali vuto limene lapangidwa, laonedwa, anzathu otithandiza amabwera nkulikakamiza boma kuti muthetse mavuto a mtukula pakhomo, muthandize wina aliyense, bwerekani ngongolezi ndi ngongole zina tikubwereka zija zofuna kuthandiza anthu osaukitsitsa. Koma pamapeto pake 5 years, 20 years, zapeza kuti tindi chingongole chikulu choti tikukanika kuchibwenza, koma timathandiza Amalawi kungotani, kungodya kapena kulimira ndi zina zoterozo, pomwe chifukwa kuti tilibe control ya program imeneyi. Ndiye timaona kuti ngati bungwe tike ndondomeko ya mmene tingalithandizire boma kupanga mapulogalamu amene wakuti akhale ogwira ndi aphindu kwa Amalawi. Akiniya Mulowoka ndi wapampando mu chigawo chakumpoto ndipo wati awa ndi maziko ofunikira pamomwe mabungwewa angathandizire boma kuti ntchito za mthandizi zikhale za phindu kwa Amalawi. Taona kuti anthu amabungwe ambiri samaonesa chidwi komanso amazichosamo mu zinthu zoti zofunikira kwambiri pa dziko. So document imeneyi imene tikupangayi ndi ndondomeko imene titagwiritse ntchito kwa zaka zokwanira 5. Itithandizira kuti tiunikire, tithandizire boma, komanso tiunikire ponse poperewera kuti tithandizane nawo boma kuti mipata imene ikupezeka komanso umphawi wa anthu osauka ndi anthu olemera, tikufuna zimenezi zikhale kuti zachepa. Mkumanowu wachitika ndi thandizo lochokera ku bungwe la GIZ. Mu nkhani za masewero, Mpikisano wa Airtel Top 8 ukulowa tsiku lachitatu pomwe Silver Strikers ikhale kusewera ndi Premier Bet Dedza Dynamos pabwalo la Silver masanawa. Awa ndi masewero oyamba amatimuwa mu ndime ya quarter final, pomwe masewero achibwereza azasewera mwezi wamawa pabwalo la Dedza. Aka nkoyamba kuti bwalo la Silver lichititse masewero a mpikisanowu patapita zaka 4. Ndipo pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. President Chakwera wapita ku New York, United States of America, komwe akachite nawo msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations. Akatswiri andale adzudzula chipani chachikulu chotsutsa cha Democratic Progressive, DPP, kamba kulimbikitsa otsatira chipanichi kuti asalole atsogoleri a chipani cholamula cha Malawi Congress, MCP, kuchititsa misonkhano ya ndale m'boma la Phalombe. Ndipo ofesi ya zaumoyo ku Mangochi ikuyembekezeka kukhazikitsa ntchito yapadera yopereka katemera wapadera oteteza ku matenda achikuku potsatira kubuka kwa matendawa omwe apha munthu mmodzi. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndi ine Austin Kachipeya. Masana abwino.